Аслӑ уяв тӗлне Шӑхасанта Ҫӗнтерӳ паркне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ӑна подрядчик пӗр уйӑхра йӗркене кӗртнӗ. Район ҫыннисем те ҫак ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ентешӗсен паттӑрлӑхне ӑрусен асӗнче ӗмӗрлӗхе хӑварас тесе пӗлтӗр районта пурӑнакансем пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Шӑхасанти ҫӗнтерӳҫӗсен тӳремне ҫӗнӗ сӗм кӗртме пуҫланӑ. Ҫакна хуласене хӑтлӑх кӳме пулӑшакан федераци проекчӗпе тата халӑх пуҫарӑвӗн программипе уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тума май килнӗ. Парка йӗркелеме пӗтӗмпе 8 миллион тенке яхӑн усӑ курнӑ. Ҫӗр хурса, брусчатка сарса, йывӑҫсем лартса скамейкӑсене вырнаҫтартӑмӑр, палӑкӗсене сӑрласа хитрелетрӗмӗр. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк, коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра ӗҫлеме тивни чӑрмав кӳчӗ паллах. Ҫапах парка Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне туса пӗтерме пултартӑмӑр, тет подрядчик. Халӗ ку вырӑн пуриншӗн те илӗртӳллӗ. Палӑкпа юнашар ҫӗкленӗ астӑвӑм стени мӑнаҫлӑх туйӑмӗ вӑратать. Унта Канаш районӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрсен ячӗсене ҫырса хунӑ, сӑнӗсене те вырнаҫтарнӑ. Ҫак ӗҫе фронтовиксен тӑванӗсене явӑҫтарнӑ. Пӗтӗм районти ҫӗршер волонтер хутшӑнчӗ, ял администрацийӗсен руководителӗсем, специалисчӗсем, ветерансен организацийӗсем хутшӑнчӗҫ, библиотекарьсем тата обществӑлла активистсем, ветерансен тӑванӗсем питӗ нумай материалсем пуҫтарма пулӑшрӗҫ пире ҫакӑнта. Пирӗн районтан пӗтӗмпеле 12971 ҫын ҫак вӑрҫа хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри таврӑнайман. Ҫак стена патне пырсан кашнин чунӗ, паллах, хумханать. Шӑхасан тӑрӑхӗнче ҫакнашкал чаплӑ парк йӗркелени вырӑнлӑ та пӗлтерӗшлӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче кунта ҫар комиссариачӗ, эвакогоспиталь, Мускав ҫар округӗн склачӗ пулнӑ. Шӑхасана ялне пырса кӗнӗ чухне Шупашкарӗнчен казармӑсем пулнӑ, 4 казарма ҫурчӗ пулнӑ. Ҫавӑнта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче сами пӗрремӗш кунсенченех 140-мӗш стрелковый дивизи, Шупашкарта урам ячӗ пур, ҫав дивизин пысӑк пайӗ пирӗн Шӑхасантан пуҫтарӑнса тухса кайнӑ. Вӗсем Харьков панче вӑрҫа кӗнӗ кунтан кайсассӑн. Вӑрҫа кӗрсессӗн 9-мӗш армипе пӗрле вӑл чаҫ, вӑл дивизисем тыткӑна лекнӗ. Парк илемленсех пырӗ. Ҫитес ҫул кунта карта хӗррипе Ҫӗнтерӳ паллине, сирень тӗммисене лартса хӑварма палӑртнӑ. Тюльпан чечекӗсем те кашни ҫуркунне куҫа савӑнтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.